Veamos en este ejercicio sobre ecuaciones, en este caso que son radicales y a la vez son exponenciales, porque fíjense que la variable aparece también en el exponente, o sea, en el índice de esa raíz. ¿Cómo podemos, repito, resolver esta ecuación? Y lo que me piden es determinar los valores que satisfacen esa ecuación, pero que sean reales. O sea, no vamos a entrar en el conjunto de los números complejos. Recuerden que para que esta expresión tenga una solución en los complejos, como es una raíz, me hace falta que este radicando que está aquí, que es x menos 6, sea para el número complejo, que sea negativo. Pero que sea negativo siendo la x, en este caso, par. Porque si x es impar, si está, por ejemplo, si x vale 3, y digamos, tengo la raíz cúbica de menos 27, esa raíz existe en los reales, que es menos 3, porque menos 3 por menos 3 por menos 3 daría menos 27. O sea que hay condiciones que hay que buscar con mucho cuidado para resolver esta ecuación. Lo menos que aparece aquí, la x está repetida. Entonces vamos a tratar de ir llevando las x todas a un miembro y los valores al otro, para poder entonces eliminar la raíz, que es la que me molesta. Vamos entonces a llevar este 6 a la izquierda, y para eso vamos a hacer restarle 6 a ambos miembros. Me quedaría x menos 6 igual a la raíz x de x menos 6. Hasta aquí no hay problema. Otra cuestión importante a analizar en estos ejercicios, que me hace falta, si x es par, me hace falta que esta expresión que está aquí, que es x menos 6, esa expresión sea mayor o igual que 0. Digamos que sea raíz cuadrada. Si es raíz cuadrada, entonces aquí me hace falta que sea positivo. Es decir, que como mínimo x va a valer 6, para que sea 6 menos 6 sea igual a 0. Y la raíz cuadrada de 0 es 0. Si, por ejemplo, x tiene otro valor, bueno, si sería 6, sería raíz sexta de 0, sería 0. Si x vale 7, sería 7 menos 6, sería 1. Y la raíz séptima de 1 sería 1, o sea, no hay problema. O sea, hay condiciones, repito, con mucho cuidado en este tipo de ecuaciones. Ahora bien, vamos a llevar a esa raíz, lo que queremos es eliminarla. ¿Qué podemos hacer? Recuerden que el radicando es x menos 6, es decir, este radicando no es más que x menos 6 elevado a la 1. Y aquí podría aplicar la propiedad de los radicales, o sea, la definición, y escribirla como la base, que es x menos 6 elevado al exponente sobre el índice. Esto podemos hacerlo de acuerdo a la definición de raíces. Vamos a hacer lo siguiente entonces, vamos a eliminar esta expresión 1 sobre x que aparece a la derecha como exponente porque es una fracción. ¿Qué podemos hacer entonces? Vamos a hacer lo siguiente, vamos a elevar esta expresión a la x y también a la derecha elevarlo a la x. Al hacer esta expresión nos quedaría aquí x menos 6 elevado a la x, aquí simplificaría porque daría x por 1 sobre x daría 1 y me daría x menos 6. Recuerden que este x menos 6 quedaría elevado a 1. No hace falta colocarlo, pero no está de más. Nos va a ayudar un poco a interpretar el ejercicio. Y nos queda así. Y entonces comenzamos a elaborar nuestras respuestas. ¿Qué tengo aquí? Una igualdad de dos potencias de iguales bases. Recuerden lo siguiente. Si yo tengo aquí a elevado a la m igual a a elevado a la n. ¿Qué pasa aquí? Si tengo dos potencias de iguales bases, entonces los exponentes deben ser iguales. M igual a n. Es decir, si bases iguales, esto implica, primero, que el exponente de la izquierda debe ser igual al exponente de la derecha. Yo tengo un valor x. La pregunta, ese valor x pertenece al conjunto solución que yo quiero, que es el conjunto de los números reales. Uno es un número real. Pero vamos a la ecuación original. ¿Qué dijimos con respecto a la x? Si x vale 1, entonces tendríamos por aquí lo siguiente, 1 menos 6, y esto daría negativo, y entonces la raíz no estaría definida, es decir, que 1 es solución para esta igualdad, pero no es solución para nuestra ecuación, no es solución en el conjunto de los números reales. Entonces, no quiere decir que la ecuación es la solución. Aquí podemos interpretar esta expresión de varias formas. Vamos a hacer lo siguiente. Como aparece repetido el x menos 6 a ambos miembros,
podemos hacer lo siguiente. Hay otras condiciones aparte de esta. Esta es una condición que conocemos, pero tenemos otras condiciones. ¿Qué va a pasar aquí? Vamos a mirar que tenemos bases iguales. Entonces, ¿por qué no vamos entonces a factorizarla? Porque sabemos que cuando se me repite algo, podemos sacarlo como factor común. Entonces podemos reescribir esa ecuación en una forma tal que podamos sacar factor común. Vamos a escribir entonces x menos 6 elevado a la x menos x menos 6 elevado a la 1 igual a 0, porque ese fue transponer este término a la izquierda con signo cambiado. Y igualamos la ecuación a 0. La pregunta, ¿se me repite algo? Sí, se repite aquí esta base, que es x menos 6. Vamos a extraer x menos 6 como factor común. ¿Qué pasa aquí? Si yo a x menos 6 a la x lo divido entre x menos 6, esto me daría x menos 6 elevado a la x menos 1. Menos, y x a menos 6 entre x menos 6 me daría igual a 1. Me quedaría así factorizado, igualado a 0. Y ahora entramos a la definición de un producto igual a 0. Si un producto igual a 0, el primer factor, que es x menos 6, puede ser igual a 0. ¿Es falso? Eso es cierto. Entonces x va a ser igual a 6. La pregunta que hago, ¿6 es un número real? Sí. Veamos. Si coloco 6 donde quiera que esté la x, me daría 6 debe ser igual a raíz sexta de 6 menos 6. 6 menos 6 sería 0. Raíz sexta de 0 es 0. Y me quedaría 0 más 6 igual a 6. Quiere decir que este entonces sí es solución. Este 6 es solución. A la pregunta, ¿existen más soluciones o no existen más soluciones? Vamos a lo siguiente. Me quedaría que este producto igual a 0, factor igual a 0, o este factor igual a 0, que me quedaría por aquí, x menos 6 elevado a x menos 1 igual a 0. O sea, primer factor igual a 0 o segundo factor igual a 0. Vamos a separarlo. X menos 6 elevado a la x menos 1 igual a 1. Y nos quedaría así. Y ahora vamos a interpretar esta condición. ¿Qué pasa aquí? Recuerden que este 1 es 1 a la 1. Porque todo número elevado al exponente 1 es igual al propio número. Y tengo esa expresión, pero aquí podría interpretar. Cuando una potencia da 1, primeramente, una potencia da 1. Si yo tengo a la 0, esto es igual a 1. Siempre y cuando, repiten, la a sea distinto de 0. Porque 0 a la 0 es una forma indeterminada. Entonces, si tengo una potencia que responde 0 a 1, quiere decir, si esta base que está aquí, para cualquier número real, con exponente x menos 1, donde este x menos 1 sería 0, entonces daría 1. Es decir, si se cumple esto, primero, puede cumplirse que el exponente puede ser igual a 0. ¿Por qué? Porque esa expresión a la 0 es igual a 1. Y desprendemos que x vale 1. Pero recuerden que 1 no es solución real. Lo analizamos allí. Pero hay otra condición más que se puede cumplir. No solamente esta igualdad da 1 cuando la base en este caso es a y el exponente es 0. También se puede cumplir lo siguiente. Si yo tengo 1 elevado a un exponente n, ¿qué pasa? 1 a la 0 es 1, 1 a la 1 es 1, 1 a la 2 es 1. Es decir, esto daría 1. Quiere decir, si mi base vale 1, entonces esa expresión vale 1. Por lo tanto, tendría aquí como inciso B que x menos 6, que es la base, podría ser igual a 1. Esta es la base, recuerden. La base puede ser 1. Y si la base puede ser 1, entonces x va a ser igual a 1 más 6 y x va a ser igual a 7. Y 7, pregunto, ¿es un número real? Sí. Vamos a ver, ¿qué solución? Colocaría 7 aquí, 7 y 7. 7 menos 6 me daría 1. Raíz séptima de 1 sería 1. 1 más 6 es 7. Y 7 es igual a 7. Por lo tanto, es solución también. Es decir, esta ecuación tiene en este caso dos soluciones reales, que sería el 6 y el 7. No así como el 1, porque el 1 me daría en este caso un radicando negativo. Espero que lo entiendan, les guste. Hay que analizar a veces con las propiedades de las potencias, muy importante porque se pueden escapar
soluciones de la ecuación. Espero que les repito, les haya gustado, les sirva sus estudios. Se me suscriben si les gustó, eso ayudaría al canal a crecer. Nos vemos en nuestro próximo video.